Che fatica. Mangiatoio per i caprioli. Vediamo. Bela scarpinata che ga fato qua.